Au milieu des complexités et des défis qui traversent la nation d'Israël, une terre qui porte en elle les anciennes histoires et promesses d'un peuple, nous nous trouvons immergés dans un scénario de conflit constant et de lutte pour la paix. Sous le ciel étoilé qui a été le témoin de siècles de récits entrelacés, la nation d'Israël fait face aux vicissitudes de la guerre, où les frontières deviennent des lignes ténues entre l'espoir et la désolation. Dans les vastes et riches paysages de cette terre, résonnent les échos de l'histoire, marqués par des moments de triomphe et de tragédie. Les anciens remparts témoignent de la résilience d'un peuple qui, malgré les adversités, persiste dans sa quête de sécurité et de stabilité. Dans chaque ville et village, sur les montagnes et dans les vallées, il y a un désir palpable d'une paix durable, une paix qui transcende les barrières érigées par le conflit. Les fils et filles de cette nation, héritiers d'un patrimoine millénaire, portent le poids des générations passées tout en cherchant à forger un avenir où le son des armes serait remplacé par le chant d'une coexistence pacifique. Dans les écoles, les synagogues, les foyers et les places, la jeunesse d'Israël aspire à un lendemain dépourvu de l'ombre de la guerre, où l'éducation prospère et les rêves peuvent être cultivés sans la crainte d'un conflit imminent. Cependant, même au milieu des conflits qui ont façonné la narration contemporaine, il y a une ténacité indéniable, une flamme qui brûle dans le cœur de la nation. L'esprit résili de ce peuple se manifeste dans la solidarité qui transcende les différences, dans la quête incessante de solutions qui dépassent les lignes de démarcation tracées par le tumulte de la guerre. C'est une nation qui, malgré les adversités, continue de brandir le drapeau de l'espoir, cherchant un chemin vers la réconciliation et la coexistence pacifique. Que, dans les jours à venir, la nation d'Israël trouve un repos durable, que la paix fleurisse comme les oliviers dans ses champs, et que la mémoire de la guerre soit progressivement remplacée par la construction de ponts qui unissent les cœurs et les esprits. Que la nation trouve la force de surmonter les divisions profondes et de cultiver un terrain propice à la coexistence, où les graines de la paix peuvent enfin éclore et s'enraciner profondément dans la terre ancestrale qu'elle appelle chez elle. Seigneur, pasteur zélé d'Israël, en cette heure de tribulation et de conflit qui sévit sur la terre promise, nous élevons nos cœurs en prière, inspirés par le psaume 23, cherchant en toi, notre forteresse et guide, la lumière qui dissipe les ombres de la guerre. Le Seigneur est notre berger, et face aux vallées sombres du conflit, nous avons confiance en ta direction sûre. Guide les dirigeants et gouvernants de la nation israélite avec sagesse, afin qu'ils puissent conduire le peuple avec discernement au milieu des tensions et des défis auxquels ils font face. Que tu sois, Seigneur, la boussole qui pointe vers la paix, même lorsque les vents de la guerre soufflent furieusement. Dans des pâturages verdoyants, accorde à ton peuple des moments de repos et de restauration. Que, au milieu des défis de la guerre, il trouve refuge dans les vérités éternelles de ta parole. Que l'espoir fleurisse comme les lys dans les champs, même dans les moments les plus arides de la bataille, afin que le cœur du peuple d'Israël reste ferme dans sa foi et sa confiance en toi. Près des eaux tranquilles, nous demandons, Seigneur, que tu apportes du réconfort à l'âme fatiguée de la nation israélite. Que ta présence soit comme un oasis dans le désert de la guerre, où la soif de paix est étanchée et les plaies de la discorde peuvent être guéries. Répands tes bénédictions sur ceux qui sont impliqués dans le conflit, apportant consolation aux affligés et réconfort à ceux qui ont perdu des êtres chers. Même si nous traversons la vallée de l'ombre de la mort, que la lumière de ta présence dissipe la peur et l'incertitude. Protège les fils et les filles d'Israël, qui font face aux horreurs de la guerre, de ta main puissante. Sois la forteresse de ceux qui luttent pour la paix, les habilitant avec courage et fermeté au milieu de l'adversité. Face aux ennemis qui se lèvent, oins la tête de la nation israélite d'huile, symbole de ta protection et faveur. Que, même au milieu de la guerre, la nation soit revêtue de la grâce qui émane de toi, les habilitant à être des instruments de justice et des rédempteurs des blessures de l'histoire. Que la bonté et la miséricorde te suivent tous les jours, Seigneur, comme une armée céleste qui guide et protège. Que, dans le déroulement des événements, le peuple d'Israël soit témoin de ton amour inébranlable, qui transcende les frontières de la guerre et s'étend comme un manteau protecteur sur chaque citoyen. Et, à la fin de chaque jour de bataille, que la nation israélite puisse trouver du repos en toi, le Seigneur son berger, confiante que, même au milieu de la guerre, tu es la source inépuisable de paix, d'espoir et de restauration. Amen. Certainement,
Acquiesta au Salmo 23e français. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour la durée de mes jours. Certainement, Acquiesta au Salmo 23e français. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour la durée de mes jours. Certainement, Acquiesta au Salmo 23e français. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour la durée de mes jours. Chers amis de la prière, c'est le moment de conclure notre moment spécial ensemble. Si ces moments de méditation et de connexion spirituelle ont touché votre âme, n'oubliez pas d'appuyer sur le bouton « S'abonner » pour rester connecté à notre communauté. Ensemble, nous formons une famille de foi, unie par la prière et la recherche de la paix intérieure. En vous abonnant, vous rejoignez cette belle communauté et contribuez à répandre l'amour et la sérénité. N'hésitez pas à partager ce moment avec vos proches et à inviter d'autres âmes en quête de spiritualité à rejoindre notre chaîne. Votre soutien signifie beaucoup pour nous. Merci d'avoir pris le temps de prier et de méditer avec nous. Restez connectés, abonnez-vous, et continuons à grandir ensemble dans la foi. Appuyez sur s'abonner, activez les notifications, et que chaque instant soit empli de paix et de bénédiction. À la prochaine fois, dans l'unité de la prière. Merci et que la paix soit avec vous.